Pasti menék tuun kita tawang ya nah. Oh, niki nih. Setata raga mlajahang di belakang. Braya warginé patut kukuhin. Dong, dong, dari yang. Surya nasib, Bu. Dong, dong, awang-awang, medot gitu nah. Dia nak mantu cagar pokokné. Iya, liu nawang banten, apa sih kan ingat dah? Apa tuh? Banten saib. Ya kan, Haji, coba sama banten saib. Ngantong, kenapa sih lo meleng-meleng gue, kenapa? Seluk-seluk sebat tan boleh. Apa buin cara mara wénten sekali ibu-ibu mabidung kan kénten tiangé. Dini begenah istri-istri serati banten tiang di géng loler. Diapin ngencan banten nu masih maan malih alis. Tetap semangat, harus semangat walaupun dadi serati banten. Ini utama. Benar. Ija makta tabuhan niku. Oh, keluar nggih. Ternyata rapiné né mara menuju. Angkat si pudian-pudian. Dia nyanyi apa bisa? Enggak bisa. Nyanyi rock? Enggak, enggak bisa. Blues? Kebit? Masa? Pasti gending kebit yang bisa ya. Ay, kuci, kuci, kuci. Ternyata kolongné misi aksesoris. Menék tuun aksesoris. Salah. Oh, badan salah. Badan salah adané tuh. Jaja sata jaja uli, liang Buda tekén beli. Jaja sata jaja uli, liang Buda tekén beli. Para cang magending gitu, ada biané Dorin perjani ini kawan. Aduh, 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 banyak kecanduan. Kenapa sih saya jadi pegarangan gitu? Aduh. Ini patuh mantu, ya mantu. Nih, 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 tahu nih, nih, jadi kalau pedih nih, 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 nih. Nguda tumbén tiang buka kéné, rasan kudu tekén nak mani. Apa kena pelet, kena pelet, kena pelet. Pelet Bali ya mula lengket. Cium dulu ya. Eh, Prajani, Prajani dia nak rame. Pokoknya di suang meja kéné mah gejek, gejek, gejek. Dasar laki klepon. Bilang kida manguan beliné, kedatang masih ragan beliné. Apa tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Apa, Bu? Ah, dikit lagi. Nyampe Ibu pelet. Pelet, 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 pelet. Ya doang, Ibu. Apa, Bu? Pelet beli mula lengket. Jaja sata, jaja. Bet. Tekén beli. Yo. Sata jaja. Yang kudu tekén beli. Jaja sata jaja uli. Yang kudu tekén beli. Ini kok pecen? Oh, mantu, oh, mantu Ibu. Apa menurut cucu? Udah lima. Mangkin paling alit wau kuda umurné? 2 tahun. Oh, 2 tahun. Kayak ben 3 tahun undang tiang nggih. Nggih. Kok, iya, adang prémbon nggih. Tenang, mantan di macelep ten naur ten. Kuda? 500. Yang penting kan menghibur, menghibur dadané pang pakedék kunyum, ten kita nggih. Ah, nyama alih, nyama warga né alih. Kéweh cara jani, yén pét pradé ke ija dané ke Kerambitan. Ah, ke Kerambitan. Hah? Nawang jalan. Nawang jalan, kalau nyasar baru. Eh, zaman maju. Eh, mek Google alé. Léklék cang kebo gak jauh ketua ilang aja. Ke mek Google. Oh. Beli mara ketua ilang. Man? Cang doang beli dija aja. Dija. Ke Kelabah cang ajak ke gendeng-gendeng, ah. Heeh, agat ada dua aji ya, telepon hari jadi dua aji ke gang mencelap ke gang gitu bener. Ke gang cinta ternyata. Cinta apa? Cinta seluruh semeton riki sami nggih. Heeh. Balik nomor telepon dia, ha? 085. Kosong, kosong. Ah, kosong, kosong. Ayo, semua sira pasané. Bu Désa aja, nggak ada kepanjangannya. Eh, bawa tukang kendang pulang-pulang main. Buang nih nak lingsir, buang. Nggih, api kénten ya nak mula aja pelang ya sing lah penyingak atau anggon melem. Ah, bibih anggon berbicara, cangkem anggon berbicara, hati pakai perasaan. Oh, mula kénten. Nggih, durung semelinggih, Rupiah. Nggih, nggih. Nggih. Melebos, élinge, sané durung mayuna. Élinga, tongos mayun riki. Nggih, ring Dangin. Ampun, sané Dangin nika kan? Dangin, Dangin. Dangin. Nggih, Dangin. Ah, kéngkén lalu di sini balik. Nggih, Dangin. Dangin kan? Dangin kan? Nggih. Oh, WC delod. Rasa ngencang dan. WC delod. Bekénten niki balér. Oh, dauh pang nawang kaja kangin awak lem leleng. Begitu. Oh, menék pasti menék tuun kita tawangnya nah. Oh, nika nggih, élinge sané semat besik nika ayam. Semat kalih bawi nggih. Semat tiga nika campur nika nggih. Ané semat pat ampun ajeng. Ceper nika ceper. Ijo dua aji dodol aku tukang rabuk. Dada bang beli jua dada bang. Ah, ini jadi jalan raga belap-belapan. Mumpung raga kari alit. Senone raga alit, raga nabdabang tu. Melajah ningkah awak. Setata raga melajah ningkah awak. Braya wargine patut kukuhe. Nama braya ne patut kukuhe. Ada pesan iri hati, tulah dengkit anak lajang. Ada pesan raga, ada rasa iri hati, ada perasaan puas. Benar. Manyama braya kukuhan. Ane cek madan manyama braya. Ane cek madan manyama braya tu lho. Ane madan manyama braya ritatkala raga madué karya cara-cari. Ini bengenah raga tulus ikhlas manyama braya kén pasemetonan, kén banjar. Suka duka lara pati tenang manimpal. Sing dadi pasahan. Sing dadi pasahan. Ane madan suka, Cen. Ane cen madan suka. Ritatkala raga ngolah karya cara jani. Nang pasemetone. Ah, semeton rauh. Pasemetone rauh makasami wénten ajang-ajang wénten karya. Duh, jemah bareng-bareng. Nah. Dukane, Cen. Ane cen madan dukane lho. Ritatkala raga ngolah kelayu sekar. Nah. Sing kanti undang pasti ke rauh. Ah, ulian rasa menyama. Benar, menyama braya, bermasyarakat. Rasa memiliki itu. Nah. Kan aku ke sesongan lah beli. Pasing habis manis sepah dibuang. Nah, iya. Ritatkala raga madué karya, inget raga kén nyama. Ah, éling. Oh, terjadi mapapas tulungin tiangé jebos nggih. Rauhin lu ke jeroan tiangé. Di subané suud raga madué karya, wéh mapapas sing matakon. Pang sing kéto. Pang sing kéto. Ah, suka duka lara pati masemeton pang kena. Nah, ada cara jani, oh, para uleman semeton rauh ada né jojoh. Oh. Ah, akal ada di pelinggih, ada madan. Apa ada ané cara di duur to beli? Ané misi bantal cara di duur to, apa beli apa ada ané? Apa ada ané to? Apa beli? Wah, jani ini terus tau nak lén-lén. Oh, jangan beleleng kan? Bantal di duur, duur ada ini. Iya, beli. Ini nak yang menjelaskan tuh. Ada né madan orti. Oh, itu. Suud raga membangun ada madan orti di luar. Apa krana isin orti? Apa kranané? Nah. Tanya budi. Wadah. Sangkala misi orti pang beli nawang, pang mengorta, oh, bahwa si A, si B ngelah karya. Oh, dasar komunikasi gitu. Sing nyanan madué karya, guling bebangkit, nas pengeng jit sakit. Oh, pang tulus ikhlas madué karya. Kan kénten gonggak nggih. Nggih, rahayu gonggak, pang sehat rahayu. Gonggak madué puri kan? Nggih, dumugi sehat gonggak nggih. Oh, adik ah. Kemarin rago nih orang. Satu adik. Adik seumur muda nyingakin karya cara jani. Nah, itu dasar rago. Bener. Iki duaji ngenah rastiti ring alit-alit duéné. Sing ja jani doang beli, pang sing alit-alit kéweh buin pidan. Jani madué rezeki, jani nangun karya. Nah. Diastun jeroané sing pragat. Nah, diastun sedang pembangunan. Wah, diastun sedang pembangunan. Beli mani ada kija. Hah? Sing ada kija. Sauk biasa. Cicang ya. Uang bakal meleset ben mani. Oh, gitu. Ah, oh. Makan diastun sing pragat, Nah. Kéné né gedong gitu. Wangunané. Wangunané. Oh. Tetap ané madan yadnya mamargi. Nah. Untuk siapa? Untuk anak dan cucu. Nah, ini madan investasi keluarga. Investasi keluarga. Ayo. Ah, sangkala beli di Buleleng, bendan ada gaé undang, cang. Oh, apa di bis? Saya. Nah. Durung puput. Nah. Gegonjakan. Sampun mamargi. Coba nak pedap-dapan di madan pekaryan. Pun madan pedap-dapan karya bedik sing gitu. Ini ada madan yang melis-lis. Sampun ngelinggihang Ida Betara. Melinggihang Ida Betara, sami melinggih, sampun Ida Betara. Apakané sami mangkin melis-lis. Oh, di subané melis, nyanan wénten pangénter acara malih. Nika pangénter acara madué galah. Nah. Sareng Ida Ratu Lingsir. Anu, pamuput karya dah. Braya warginé sampun rawuh. Apa brayané pada ngerawuh? Para sedulur sebayang tangga. Alah, sedulur, sedulur sebayang tangga. Jadi, sawiréh yén sing raga madan karya, menang. Sing madan puput karya. Madan itu bawakan puput butuh. Yén cang dadi nak luh jani, indik babatanné suba madan berangkat. Oh, jani berangkat. Beli, jani gaya nak muani ya. Gaya nak muani paling aluh ha. Banyak ben di galung-galung nak luh nu matanding, makrebek, mabanten. Beda beli mara ngelawan. Ben sada sing didian beli ngelawan. Pang bareng kan pajak lolo. Kuang kéné, kuang kéto, angkat beli tadi nyampang nak lolo. Yang ada aku nyampang nak lolo, dan bantu bareng-bareng. Ayo. Nah. Ada sih. Jalan, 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 jalan. Ya, ya.